Pangmabilisang lutuin para sa ating ulam, sa ating almusal, guys. O kaya sa ating pang-snacks lang, pangpapak, ganun. So, ito, hotdog muna yung ating ulam ngayon. Ayan, guys. Limang piraso lang yan, guys. Ayan lang ang kaya nating bilhin. At saka, kahit naman talaga may pambili tayo, guys, ay hindi tayo pwedeng kumain yan ng marami. Yung sakto lang, guys. Kasi, di ba, ang kasabihan, kapag sobra, nakakasama na. So, doon lang tayo sa sakto. So, ito naman tayo na akong bunso. Nagmulat na siya sa lamesa. Naluto ini nga amon hotdog kay para makapag-almusal na siya. Adto, pumilit. Tipak lugod, guys. Bisan maupay an porma, tipak lugod. Adi na, guys, luto na an aton hotdog. Tapos, pagkahawa sini, naton naman isasaliwan an aton putlong para pansura naton niyan nga udto. Guys, mientras nagpapanit, mientras nagtatanggal pa kit san plastic san aton putlong, so, an aton yana naman hihimuon is ini. Hindugnan ito naton siya mantika, guys, gutiay kay gutiay la kanina aton mantika, ano, para maeksakto para didto sa aton putlong. Yadi na an aton putlong, guys. Siya, lima la liwat siya ka utol. Aton pansura niyan nga udto, guys. Ginsunod na la naton pagprito para niyan diri na kit maglinuto kay mabi-busy na kit san iba naton nga trabahoon. Parehas na la san aton mga paglimpyo-limpyo didi sa aton balay, paglaba-laba. Mga iton ba, guys, na mga aton permi mga kada adlaw nga mga routine. So, mientras may dako an chance nga mailuto na iton siya, luto na naton para niyan di na kit magparaluto. Di ba, guys? Makaon na la kit kay may-ada naman kit liwat naka-prepare or nakaandam na nga tinuon. Adi na, guys, baga na siya naghulat san kuan ba, an mga ayuda. Sasalod na iya plato. Ano ni? Feeding? No, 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 no. Pataod-taoron ta la, guys, pagprito adi nga nahibilin kay bagan hilaw-hilaw pa man iton siya, kalain man liwat siya nga imahawason dayon nga diri pa gud luto an ilawom, guys, di ba? So, adi na an usa, guys. Tulo na sira. Duha na la nahibilin. An adi liwat, taraunon na siya. Para makahuman kit gihapon sa mga aton pagprito-prito, guys, nga makapangaon na kit. Yes, sa wakas. Naluto din. Tapos din ang ating pagpiprito, guys. Ini na an aton lima ka bug-os nga hotdog, guys. Siring pa ngani san aton mga nababatian, ano? Ini nga mga, sa mga Diri man gud talaga sidngon nga mga pobre ini sira nga mga tawo, nga diri man gud lahat sira mayaman. Pero kaurugan naton nababatian nga nakakasura ngani hotdog, aw, may kaya-kaya na ini. Pero an bihira man intawon makasura san mga sugad siton, nakabati kit nga magsiring sira nga, "Adoy, kaluoy man, kay kuan, waray sira iparalit." Diri iton mao, guys. Diri iton an tama nga mga mindset. Diri kay porket di mo nakikit-an nga napalit san mga pagkaon nga sugad sini. Bisan la sini nga hotdog, kay pagkita nira sini nga pag magsura ka ngani hotdog, sosyal ka na pagkatawo. May kwartahon ka na, di ba? May mga tawo nga sugad san an mga mindset. Pero diri iton basihan, guys, san mga imo nakikita nga ginkakaon san tawo para makasiring ka nga an ini siya kwartahon or ini siya pobre, waray iparalit, guys, ano? Diri iton mao, guys. May tawo nga bisan may kwarta, diri gud talaga sira napalit san mga sugad siton nga pagkaon kay giniiwasan nira an mga preservatives. So, may-ada liwat mga tawo nga bisan an ira kwarta mao-mao la, pero kay kinahanglan nira, kay karuyag nira kumaon sini nga mga pagkaon nga sugad sini, kinahanglan nira pumalit. So, an ira kwarta, guys, ira gud talaga iton igpapalit. Bisan may nakalaan na iton para unta san reserba, san kun ano la dida, nga mga iba pa nga mga panginahanglan. Nabulol na siya dida, ano? So, diri iton mao basihan, guys. Diri porket nga an iya kinaon pirmi magrasa, sidngon ta na la, sa madaling salita, siring pa sa Tagalog, ini siya in kwartahon. Adi man liwat nga usa, kay diri nakakakaon pirmi san mga sugad siton nga mga sura, sugad sana kagrasa nga mga sura, diri liwat iton karuyag sidngon nga ini siya waray kwarta, waray iparalit. May-ada iton, guys. Diri la gud talaga sira nagpapalit. Ano, guys? So, kay nano? Kay mas maupay pa isura adto nga mga sura nga siring pa nira, ay diri kuno marasa, pero masustansya, guys. Pareho na la san mga ganas. Talbos ba? Talbos ng kamote, talbos ng kamoteng kahoy, talbos ng gabi, takway, sa Bisaya, takway. Or minsan yung mga ubod ng saging, yung mga bulaklak ng kalabasa, yung mga ganong klaseng mga ulam, guys. Mga leafy vegetables, siring pa, mga healthy iton siya nga mga pagkaon, guys. Kumpara mo sini nga mga hotdog, mga frozen foods, mga processed foods pala, guys. Di ba? Iton nga mga ginsisiring nira nga mga patties. O, damo na sana an mga sangkap, guys. May mga preservatives na iton sira. So, mas maupay pa nga kaunon an aton napupudo sa aton mga garden nga aton mga utan. Di ba, guys? Kaya masisiring gud la naton nga diri basihan an aton mga nakikit-an nga kun ano-ano an ira mga bitbit or nano an ira mga nakakaon is sira la an may kwarta. Diri ka maaram, guys, nga an ungod nga mayaman diri nagpapakita san mga butang nga may babaroan sira na may-ada gud talaga sira kayamanan. Kay iton sira, guys, nahadlok iton sira aruan. Real talk iton, guys. Tuura la ak niyo, guys. Pero ini nga mga tawo nga nakita nimo nga kuan, mga transparent, iton sira an mga tawo, guys, nga bisan ititimo na la nira, isi-share pa sa imo, bisan la kamo utod-utod la, tagtunga-tunga, basta makakaon ka liwat. Di ba, guys? Iton an mga real talk. Diri sidngon nga porket nakabitbit siya, nakakaon sa mga magrasa nga mga sura, pirmi, pirmi nakakakaon. Di ba, guys, diri karuyag sidngon nga sira la an kwartahon. Ayaw kit, guys, kay an tawo nga ungod nga may-ada, diri iton sira nag-aaringasa kay hadlok iton aruan. Dida na la kit sa mga tawo nga siring pa, kasabot la nimo mayaman pero pobre ngay-an. O, di ba, guys? Natuod ba kam san mga kasabihan, guys? Siring pa ngani sa mga kalagsan, hano? Didto ta man iton sa ira nabatian sadto nga mga panahon. Nga, siring pa ngani nira, maitatago mo pa an imo pagkamay-ada, pero di mo maitatago an imo kawarad-on, guys. Real talk yan. Sanglit, kun ako sana nga mga alanganin la dida an mga kuan, mga tinaguan. Ayaw gud kam pagkamurmay-ada.